Right, yn y fideo yma, ni'n mynd i cysylltu yr dogfen cartref gyda'r prifstyle. Mae wedi cael ei cysylltu fan hyn. Ond beth ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i cysylltu yr divs logo pennawd i'r tudalen fan hyn. Nawr, i wneud hyn, mae angen ni ysgrifennu'r cod yma rhwng yr body. So dwi'n mynd fan hyn ac dwi'n teipio mewn div. Chi'n gweld mae div yn ymddangos. Eto, dwi'n cliclo div, gwagle, class. Nawr, gallai jyst mynd lawr fan hyn, dewis class. A ar hyn o bryd, mae'n gweud no class, no style sheet. Fe ddylech chi gweld siwr fod prifstyle, ond gwasgai i refresh, a chi'n gallu gweld nawr, mae'n dangos. Mae wedi cysylltu yr cartref efo'r prifstyle. So, peth cyntaf dwi'n mynd i wneud yw dewis logo. Nawr, mae angen ni cau hwn, a wedyn mae angen ni cau y div. So, chi'n gallu gweld fan hyn beth dwi wedi gwneud. Nawr, chi'n gallu gweld fan hyn, mae hwn wedi ymddangos ar y sgrin fel camgymeriad, achos o'n i heb gorffen y frawddeg yma. Ond os fi'n clicio lawr fan hyn, mae'r logo wedi cael ei rhoi mewn. Nawr, beth mae angen i wneud nawr yw rhoi y gweddill mewn. So, dwi'n teipio mewn rhwng y corff. Dim ots pa trefn mae hwn yn cael ei rhoi mewn, ond dwi'n teipio mewn eto. Div. Class. Pennawd. Dwi'n cau y pennawd a cau y tag. A os dwi'n clicio lawr fan hyn, chi'n gweld mae'n rhoi mewn. Nawr, dwi'n jyst yn neud e nawr am y divs eraill sydd gyda fi i gyd. Div. Class. Llwybyr. Cau, a wedyn cau yr div. Ac os fi'n clicio lawr i'r corff, chi'n gallu gweld mae'n rhoi mewn. Mae cysylltiadau a'r prifadran yn dod nesaf. So eto, dwi'n teipio mewn. Div. Class. Dewis yr cysylltiadau, cau, a mae'n ymddangos. Ac i wneud yr un ola nawr. Div. Chi'n gweld pa mae'r hawdd yw e. Mae'r cyfrifiadur yn gwneud y gwaith i fi gyd. Ac os mae'r prifadran yn gywir gyda chi, bydd rhain yn ymddangos yn y lle gywir. Os mae rhyw camgymeriad fan hyn, mae angen chi mynd nôl i'r prifadran i jyst wneud yn siŵr bod popeth yn gywir. Rhai camgymeriadau mae rhai pobl yn gwneud, maen nhw'n rhoi 0 fan hyn. Neu, o fyna, neu, dydyn nhw ddim yn rhoi yr PX. Dwi wedi hyd yn oed wedi gweld camgymeriad XP. Right. Os mae'ch cartref chi yn edrych fel hyn, mae hynny'n golygu mae'ch prifstyle chi'n gywir a mae'r cartref chi'n gywir. Beth ni'n mynd i wneud nawr, ni'n mynd i rhoi ein logos a'n lluniau ni mewn i fan hyn.